Peter laikhak nihna bung 1. Chibai bukna. Simon Peter, Jesu Khrist sikha leh sawltak in, i Pathian leh Hondampa Jesu Khrist diktatna ziaka ginna manphatak i tan bang tangsamte kiangah Pathian leh Jesu i Toupa theihna ah hehpihna leh khamuanna noute ah kihihkhan in om hen. Pathian sapna leh telna, ama thupina leh hoihna ziaka honsampa a tanchin theih ziakin, ama Pathianna thilhihtheihna in hinna leh Pathian limsakna lam thu ah thil tengteng a hon peta hi. Huaite ziakin a thuchiam manphatak leh thupi mahmahte a hon pia hi. Huchiin utna ziaka khovela siatna hong om taikhiaksan in, huai thuchiam manphatak leh thupi mahmahte ziakin Pathian omdan na kikoppih thei sam ding uhi. Khristian omdan kilawm ahi. Huaiziak takin thanop himhim suahin, na ginna uah hoihna hel unla, na hoihna uah theihna hel unla, na theihna uah kidekna hel unla, na kidekna uah kuhkalna hel unla, na kuhkalna uah Pathian limsakna hel unla, na Pathian limsakna uah unaute itna hel unla, na unaute itna ah itna hel un. Hiai hoihnate nou a ahih a, a khan zel leh i Toupa Jesu Khrist theihna lam ah thadah lou leh gah lou louin nou a hon bawl ding hi. Kuapeuh huai thilte neilou mittaw, naichikte kia mu thei, a nidang lai khelhnate siansakna mangngilhte ahi uhi. Huaiziakin unaute aw, nou a hon sapna leh a hon telna hihkip dingin thanop suah semsem un. Huaite na hih uleh chiklai mahin na puk kei ding uhi. Huchiin Jesu Khrist i Toupa leh Hondampan tangtawn gam a lutna a hon musak lou mahmah ding, hon musak lou mahmah ding hi. Thutaka kiphut kipna. Huaiziakin huai thilte neiin na kiang ua om thutak a phut kip hita mahle uchin, huai thutak mah ka hon theisak nawn ding hi. Huan hiai pumpi a ka om lai teng noumau hon theihpih in hon tohhalh gige hoih ka sa hi. I Toupa Jesu Khrist in hon theihsak bangin ka pumpi puanin koihkhiak hun ding hong tung pah ding chih ka thei hi. Ahi ka paikhiak nungin huai thilte na theih gigena ding un ka kisuk ding hi. Zawlneite leh Peter theihpihna. I Toupa Jesu Khrist thilhihtheihna leh a hongpaina thu ka hon theihsak lai un, tangthu piltak a ngaihtuah khiak phet zui ka hi kei ua, a thupina mute ka hi zaw uhi. Aman Pa Pathian kianga kipanin pahtawina leh thupina a mu a, huchi lai in thupina thupitak akipanin huchibang aw a kiang a hong tung hi. Hiai ka tapa deihtak, ka kipahna mahmah ahi, chiin. Huan tang siangthou akipan a ka om ziak un, huai aw van akipan a hong suak koumau ngeiin ka za uhi. Huchiin genkholhna thu kip nawn sem i nei uhi. Khua a hong vak a, zingsol aksi na lutung a hong suah masiah hiai thu khawnvak mun mial a vak a limsak bang ua na limsak uleh na hih hoih ding uhi. Laisiangthou a thugen kholh himhim eimah hilhchet ding ahi kei chih thei masa un. Thugen kholh himhim mihing thu a pawt ahi ngei kei a, miten Kha Siangthou sawlin Pathian akipan a gen zaw uhi.